Hello, welcome to the program titled Think Talk, right from KTV Sierra Leone. Of course, Think Talk is actually a program that brings you three major important top stories that actually seems to make headlines into Sierra Leone local and international newspapers. And of course, we always want to apologize to our international viewers that this program, Think Talk, is actually going to be moderated in Krio so that our people can understand what we are about to say. But for more information, you can contact us on www.ktvsl.com to get English version of certain of the stories that actually we are going to talk about inside today's program of Think Talk. Fambul dɛm, tide wi de kam luk into the issue of the new government we na President Maada Bio headed, and of course, dɛn dɔn release a very much important document we dɛn kɔl GTT, we na di Government Transitional Team Report. And of course, all this and more line up fɔ insay today's program titled Think Talk. Mi nem na Shabazz Kargbo. I'll be back. Welcome again, and as I say, to the program titled Think Talk. And of course, Think Talk is actually a program that brings you three major important top stories that seems to make headlines into Sierra Leone local and international newspapers. And of course, tide wi de kam tɔk bɔt di Government Transitional Team Report we dɛn title GTT, we mek mention of certain important tins dɛm about corruption, about certain allegations dɛm we dɛn mek against the former government of the All People's Congress, headed by the former president, Dr. Ernest Bai Koroma. Fɔs, dɛn mek mention se dɛn se, lɛ wi kam tɔk bɔt fayv tins dɛm. Dis fayv tins dɛm insay di GTT ripɔt, they are very much key. And of course, lɛ wi tray fɔ dibet on dɛm. And of course, lɛ wi tray fɔ si aw bɛst wi as ɔdinari pipul dɛm, wi go bring kam sɔm certain solutions dɛm, sɔm certain advice dɛm, sɔm certain tins dɛm, ɛn wetin na wi yon take on dis patikyula GTT ripɔt. Fɔs, lɛ wi jɔs luk fɔs dɛn accuse the All People's Congress of rampant corruption. Sɛkɔn pɔynt, dɛn se during the time of the APC government, the ACC, that the Anti-Corruption Commission was politicized and made ineffective. And the third point we're actually going to look is the accusation again we dɛn levy against the former government of the All People's Congress. Dɛn se they adopted a policy of what they call tribalism in its recruitment. And of course, the fourth point we're actually going to look into is also the accusation made by the GTT. Dɛn se the former government, and of course, adopted in what they call as inappropriate acquisition of government assets by relatives of closer to Dr. Ernest Bai Koroma. And let's look into the five points, and of course, calling on the setting of a commission of inquiry and an immediate travel ban to people that actually been accused into this particular GTT report and a prosecution, if possible. Fambul dɛm, mebi tide na di fɔs tɛm fɔ mek yu no bɔt dis GTT ripɔt. Dis nɔto di fɔs tɛm di SLPP, di APC, dɛn de klash. Yu no, dis nɔto di fɔs tɛm we di tu alaki political parties dɛm na di kɔntri, dɛn de fɛt each other. These are the results of bad governance. These are the results when you voted for people who are not serious. These are the results when you tend to see somebody, you think that this is an angel. You don't know that this is a devil. Dis na di tins dɛm we wi de tɔk. Di Salon pipul dɛm, wi ɔlwez tɛl una bifo di elections, think twice and vote twice. Yu kɔnsida APC, di SLPP, these are the same. Witch hunting style, these are the same. Dɛn pipul ya, dɛn nɔ go ɛva tek Sierra Leone pipul ɛn Sierra Leone electorate siriɔs. Unless di tɛm we dɛn nid una vot, dɛn de kam to una, dɛn de kam tɔk Mende, dɛn de kam tɔk Temne, dɛn de kam tɔk Limba, dɛn de kam tɔk Kranko, dɛn kam tɔk difrɛn traybs to gɛt yu vot. Afta dɛn gɛt dis yu vot, dɛn gɛt di ulterior motives fɔ mek dɛn kam bigin fɛt dɛnsɛf. If Mr. Alusine, we na ɔnda APC, in bin dɔn stɔp mi fɔ mek a go tif. Wɛl, mi bak we a kam, a de kam stɔp am fɔ mek i. These are the things. Dis GTT ripɔt, a de tɛl se dis, for me, it's a shambles. For me, it's a total nonsense. Dis nɔto in Sierra Leone pipul dɛn want. We are ready to fight corruption. This is not corruption. This is not corruption. This GTT report is not corruption. Because why I'm talking about is not, these guys are not ready to fight corruption. First, let's just look into the first points, accusing the former government of the All People's Congress of rampant corruption. Ɛnibɔdi we sidɔm difɛnd di APC gɔvmɛnt, se these guys, they were not corrupt, dɛn na lay i de lay. If yu wach, of course, if yu de fala KTV, of course, a lot of program dɛm, wi rilis wan news break we dat video bin go viral. And a lot of pipul dɛm, even the government of Republic of Sierra Leone at that time, during Ernest in tɛm, the Deputy Minister of Information accusing us to be SLPP guys, and of course to be fighting for the SLPP, because we made mention and quoted a report that was carried out by the British law firm. Dɛn de tray fɔ investigate ɛn tray fɔ no aw di wealth we President Ernest Bai Koroma gɛt. And of course, wi mek mɛnshɔn dat dɛn tin de. Of course, dɛn akyuz wi. And of course, wi de tray fɔ tɔk di APC gɔvmɛnt, i kɔrɔpt. Di SLPP gɔvmɛnt, dɛn kɔrɔpt. A go tɛl yu way di SLPP gɔvmɛnt kɔrɔpt, bikɔs dis, we are not the type of people we sɔntin kɔmɔt, kpa, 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 yu kam tɔk. Wi de bring kam tins dɛm to yu. If yu nɔ biliv, wi de refer to certain areas dɛm we again yu de go luk. If una lay naw, dɛn yu kam tɛl yu se, oke, dɛn guys dɛn na lay, ɔ dɛn guys dɛn na SLPP, ɔ dɛn na APC, ɔ na NGC, or this, that. But we are here to put our country first, not a political party. Let's look into the second point, accusing the All People's Congress of making the ACC, that the Anti-Corruption Commission, being politicized, making it ineffective. Wherein dɛn se di APC, Ernest Bai Koroma in gɔvmɛnt, dɛn mek di anti-corruption, i nɔ de bɛt. Na lay? Na tru. But talking about politicizing the ACC, yu dɔn wan de si dɔg bɛt in ona? I de go bɛt di neba, ɔ i de go bɛt, na i go bɛt awtsayd, i nɔ de kam bɛt di wan we gɛt am. I nɔ de du am. So these are the things, if you are talking about this government, the former government politicized the ACC, dɛn una, wetin una de du? Way una nɔ apɔynt a genuine person, genuine in the sense we i nɔ gɛt ɛni connection with any political business? Una go apɔynt as kɔmishɔna. He's a guy that I get respect for. He's a very cool guy. Yeah, bɔt wi jɔs gɛt fɔ kɔl a spade a spade. Di APC du di sem tin. Ɔmɔs pipul dɛn we JFK dɔn mek? Ɔmɔs kes dɛn we JFK bin dɔn win as di Anti-Corruption Commissioner? I bin gɛt one of the biggest salaries in the country. Bɔt ɔmɔs kes dɛn we i dɔn win as a commissioner dat tɛm? Natin. Dɛn go fala prinsipal. Na prinsipal dɛn de fala, na dɛn skul dɛm, smɔl smɔl arata, smɔl, nɔto arata, dɛn se na flays dɛm. Na dɛn dɛn de go ɛn fɛn. Dɛn de liv di big pipul dɛm we de aj mɔni, we dɛn dɔn chɔp am. Yu yɛri? Una de yɛri di video, di audio, di guy de se, i se na uman dɛn de de na di ACC, na uman dɛn de na CID. So, usay di kes go? Udat investigate? Natin. I'm very much happy we certain things like this, dɛn ripɔt dɛn ya, dɛn de kɔmɔt, so that di pipul dɛn go ɔndastand. But now what the people consider, what the people need most, the bread and butter issues. Dɛn nid good health. Dɛn nid the prices of oil, other things, the commodities dɛm, fɔ mek dɛn go dɔŋ. Dɛn nid better schools. Dɛn nid employment. Dɛn nɔ nid una fɔ kam bigin fɛt alaki, ɔda tin dɛm. Because you guys, these are the same alaki tins we una bin de du. Dis tin dɛm we una de du, APC dɔn du am. Di SLPP dɛn de kam du am. Witch hunting style, yu se dis pɔsin bin dɔn du dis, wetin na di motives? Bɔt dɛn fel fɔ rialayz se, if yu kam dig ol na nɛt, we yu nɔ no usay yu gɛt fɔ pas fɔ ritɔn na yu os, sɔntɛm na yu de fɔdɔm na da ol. These are the things. If yu wan fɛt kɔrɔpshɔn, we are against corruption. We as a network, we are against corruption. During the APC term, wi dɔn gi so many tin dɛm we dɛn de du kɔrɔpshɔn, and we stand to it. We stand by it, se the APC was corrupt, and of course, dɛn made, look, during the term of Ernest Bai Koroma in tɛm, most of in guys dɛm we dɛn de arawnd am, and of course, dɛn de go ɛn grab land dɛn. We yu tɔk am, dɛn go bit yu. Na wetin? Na di, wi gɛt, lɛk, wi de sho una dis fɔ mek una gɛt di grip on wetin wi de se. Dis, dɛn guys dɛn, dɛn kɔrɔpt. Bɔt nɔ kam tek SLPP ɔ New Direction ɔ dis. Na di sem alaki. Yu wan het mi ɔ yu wan du dis, but we are talking about change. If we are ready to change, then let's clean our in-house. In-house. SLPP, klin una kɔrɔpt pipul dɛm. Klin una tribal sentiments dɛm. Klin. These are the things. APC dɛn kam, dɛn kam bigin de kawnt Mende man, Temne man, dɛn put dɛm frɔnt, kawnt Loko man dɛm, this, that. These are the things we wi de tɔk bɔt. If yu naw yu kam tɔk, oke, dɛn guy we dɛn tɔk ya dis na SLPP dɛm, we dɛn tɔk ya dis na APC dɛm. Dis na di tin dɛm we wi de tɔk. If wi want fɔ mek Salon go bifo, una di media houses dɛm, naw, Naw, na in mek a se most of the media houses in Salone, they have been politicized because most of the appointments being made there, you know, na cousin to this person, ɔ na dis in girlfriend, ɔ na dis in boyfriend. Dis na di prɔblɛm na Salone. That's why we keep saying 99% of Salone media is being politicized. Di 1% naw, we dɛn tɔk, dɛn se yu na alaki. We yu tɔk, dɛn se, a, dis is not responsible. So responsible means if mi naw nɔ mared yet, so it means se a nɔ responsible. Ɔ mi, bikɔs na wan tin we dɛn de mek, wich dɛn wan kil yu career, dɛn tɛl yu se, oke, dis man de smok jamba. Nɔ, dis, i de drink pega pak, ɔ dis, dat. Dis nɔto di tin we wi de kam bigin de fɛt wisɛf. Di pipul dɛn, wetin dɛn nid? Bɔku of wi brɔda dɛm, dɛn dɔn gradyuet. Bɔku of wi sista dɛm dɔn gradyuet. They are not getting the jobs they want. Una bin prɔmis se una de kam provayd jɔb dɛm. Naw, una de kam bigin de fɛt unasɛf. Una nɔ tek se, oke, we are ready to fight corruption. Nɔto di fɔs tɛm dis. A de ɔlwez se, nɔto di fɔs tɛm. A de kam gi a ripɔt on wetin di BBC bin tɔk in 2007 about the corruption we di SLPP bin du. Lɛ wi jɔs go to the other point, the issue. The fourth point here, dɛn se the government of Republic of Sierra Leone during the Ernest Bai Koroma in regime, wetin dɛn du? Dɛn de gi priority to pipul dɛn we dɛn klos to Ernest Bai Koroma fɔ mek dɛn tek sɔm of gɔvmɛnt prɔpati dɛm fɔ dɛn yon pasɔnal yus. Wetin na di difrɛns? Di SLPP sɛl low-cost housing. Di APC kam du di sem, grabbing land, getting project. Udat bin gɛt di kɔntrakt dɛn de, most of dɛn kɔntrakt dɛn de, lɛk for example, udat bin gɛt, we di African Mineral bin de na Salone. Us inshɔrans kɔmpani we dɛn de inshɔ? Nɔto Ridgecorp? Udat bin gɛt dɛn tin dɛn de? Nɔto Ernest Bai Koroma? I gɛt in brɔda dɛm we dɛn de du sɔm secret operatives dɛm. Udat dɛn gi di kɔntrakt fɔ Fourah Bay College? Is not connected to President Koroma? Oke, so dis na di tin we wi de tɔk. Di SLPP, di sem tin. Dɛn sɛl low-cost housing dɛm, yu no. So dat de wetin dɛn kɔl am? Nɔto improper acquisition of state property? These are the four points, the other points we una mek na di GTT ripɔt. So we are now talking about, you guys are not ready to fight corruption. If you are ready to fight corruption, do what is called cleansing within the SLPP. Naw, una de go ɛn fɛt wan pɔsin to di ɔda. E, dis man, na in bin dɔn akyuz mi. Ɔ mi ɛn dis man bin dɔn du wan dibet. Wi bin de tɛl Maada Bio se i nɔ siriɔs. Na di tɛm dis. Nɔto dis pipul dɛn vot fɔ. The people have voted you guys so that you can bring better lives, so that you can help them to change their lives from zero to hero. Dɛn nɔ vot una fɔ mek ɔp to naw pɛpɛ na 2,000 ɔ 5,000 fɔ kɔp. Dɛn nɔ vot fɔ una fɔ mek di prices of skul, di skul fi dɛm, ɔda tin. Ɛn mek wi de wet fɔ dis free ɛdyukeshɔn. Dis, wi onli de pre lɛ dis nɔ kam bi lɛk di sababu ɛdyukeshɔn we dɛn lɛf na Mbara pan wi. Dis free ɛdyukeshɔn, according to the minister, of course, na pɔsin we a gɛt rɛspɛkt fɔ. I mek mɛnshɔn se di gɔvmɛnt dɔn rɛdi. I se dɛn dɔn kɛri awt sɔm certain research dɛm fɔ mek dɛn enhance dis free ɛdyukeshɔn. Ɛn wi ɔl de pre. Duya, if yu na APC mania, yu gɛt APC at heart, yet na fɔ gɛt di interest of the country first. If yu gɛt ɔda political party, se, o, dis mi pati nɔ de na pawa, fɔgɛt bɔt dat. Let's ɛp fɔ mek di Salon go bifo. Bikɔs if Salon nɔ go bifo, dɛn ɔl de kam vot fɔ yu. If i nɔ go bifo, dɛn udat yu wan kam rul? Lɛ wi sɔpɔt, if yu sɔpɔt free ɛdyukeshɔn, yu sɔpɔt ɔda positive gɔvmɛnt tin dɛm, i nɔ min se na SLPP yu de sɔpɔt. You are going to make good record for your other political party or for the best interest of Salon pipul dɛn we dɛn vot. Lɛ wi luk to di pɔynt, di las wan, we se is calling for the setting of a commission of inquiry, and of course, so dat dɛn pipul ya dɛn de put immediate travel ban and prosecution if possible. Di GTT ripɔt na in se, nɔto mi se o, nɔto KTV tɔk o. Na so dɛn se, dɛn se, oke, this is true. Ɛnibɔdi we dɛn fɛn wanting, according ɛnitin na di land, lɛ di lɔ tek in course. If dis pɔsin, dɛn se President Ernest Bai Koroma was corrupt and of course found wanting. Nɔto alaki commission of inquiry we una gɛt fɔ go sɛt frɔm Vandi to Mogwai, frɔm dis, nɔto dɛn pipul dɛn de o. We are not talking about the witch hunting commission of inquiry. And of course, di APC bin dɔn du dɛn certain tin dɛn. Yu no, dɛn go against the Constitution of the Republic of Sierra Leone. Naw, dɛn nɔ want di APC, SLPP igen fɔ du di similar tins. Bɔt wi nɔ de kam fɛt. Na di pipul dɛn we vot fɔ una. Di pipul dɛn we vot fɔ una, they are not here or they are not ready to see what we call witch hunting, fighting. Nɔ. Una de fɛt unasɛf. Na di kɔntri se una de west. You know, there are major important things we need fɔ fɛt. Una naw de kam allege se di APC dɛn nɔ du natin. Di APC we dɛn bin de na pawa, na tif tif, ɔl di bad tins. Naw tɛl mi, udat dɛn bil dɛn rod dɛn de? We una de pas, una de blɔf, una de sidɔm na una motoka dɛn. Naw tɛl mi, us commission, us tins dɛn? Naw seriously, wi dɔn si President Bio dɔn go commission sɔm projɛkt dɛn, we i go opin dɛn. Yu wan tɛl mi se na insay 3 mɔnt we una kam, na dɛn projɛkt dɛn de ɔl mek, dɛn dɔn bil da ples de fɔ soja dɛn, ɔda tins dɛn, we di Chinese gɔvmɛnt, ɔda tins dɛn. People, don't fool people. Una we una se una na bukman dɛn, una gɛt digri dɛn, una, dis na profɛsɔ, dis na dɔktɔ. Na una de ful pipul dɛn. Bɔt di pipul dɛn, by God in pawa, wi as yɔŋ pipul dɛn, a nɔ de se una we de na dɛn social media de, lɛ wi nɔ fala di alakiness, of course, of dɛn pipul dɛn ya. Lɛ wi nɔ fala di alakiness of dɛn pipul dɛn ya. Lɛ wi kam togɛda as Sierra Leoneans dɛn. Say what is right. Naw yu gɛt sɔm groups dɛn we dɛn dɔn opin sɔm channels dɛn, yu no, fɔ sɔpɔt di gɔvmɛnt, fɔ criticize dɛn. SLPP, udat tɛl yu se dɛn ɔl na bad? Na lay. There are people who are ready to work. There are ministers we dɛn dedicate dɛnsɛf se dis, wi de mek am for the interest of the country. Bɔt yu gɛt ɔda an dɛn. Dɛn kam fɔ kam fɛt ɔda pipul dɛn. Dɛn kam fɔ se, nɔ, dis i fɔ bi Mendenization. We APC bin dɔn du Symbionization, wi fɔ kam du Menden. Udat de sɔfa? Na mi ɛn di ɔda pipul dɛn we na ɔdinari pipul who are not connected, we nɔ gɛt fɔ bɛnifit pan di alaki biznɛs we dɛn de pan GTT ripɔt. Nɛks, if yu se dɛn kam set a commission of inquiry, then it's very much important. But we need neutral people. Pipul dɛn we nɔ gɛt fɔ gɛt ɛni connection with the APC. Pipul we nɔ gɛt fɔ gɛt connection with the SLPP. Pipul we they are ready to put the country first. Mi, if i lɛf to mi, lɛ dɛn bring foreign pipul dɛnsɛf fɔ kam du di investigation. Bikɔs nɔn fɔ dis, udat dɛn go apɔynt yu, a de only tɛl yu se dɔg nɔ de bɛt in ona. A nɔ wan de si de, bɔt if yu dɔn si de, dɛn jɔs sho mi, tɛl mi se, o, dis dɔg bin dɔn bɛt in ona. Sɔm se da dɔg de na krezi krez. Bɔt ɛni dɔg we gɛt sɛns, i nɔ de ɛva bɛt in ona. I de ple wit am. Dis na di tin dɛn we wi de tɔk. Naw dɛn se, oke, travel ban. You can't put travel ban to certain people. How can you put travel ban when they are not being proved to be? Lɛ wi lɛf dis tin. Naw wi de kam tɔk bɔt certain tin dɛn igen. Of course, naw fɔ mek wi kam luk into di counter accusations dɛn we di SLPP, di APC, ɔda tin dɛn de mek. Naw di APC dɔn ɔlso fɔ tɔk bɔt dis GTT ripɔt. Dɛn dɔn ɔlso issue out a press release we categorically deny on all the allegations dɛn we dɛn mek mention insay di GTT ripɔt, se na cock and bull stories. This is nonsense. Nɔto mi se o, na so di release se. Dɛn se di GTT ripɔt na nonsense, na cock and bull stories, we min se na soso lay ɛn na matter of witch hunting. And of course, wi ɔlso gɛt di response frɔm JFK, we na wan pan di pipul dɛn we dɛn accuse. I se dis ripɔt na lay. I nɔ wan de on dis tɛm we dɛn se i bin de, dɛn go sɛt dis, dɛn go sɛt dis kɔmpani ɔ dis. Na lay. Wɛl, wi de wet wetin wi go kɔmɔt biɛn de. Of course, Premier Media. Who is heading Premier Media? Udat gɛt Premier Media? Udat na di CEO fɔ Premier Media? Na Julius Spencer, who was once SLPP. He left SLPP for NGC, and he is now anti to the SLPP. So these are the people, the key people dɛn dɛn dɔn tray fɔ muzzle. Bɔt wetin a de ɔlwez tɛl di SLPP, dis nyu gɔvmɛnt, dis nyu direction, nɔto 100% Sierra Leoneans voted di SLPP. Nɔto ɔlman lɛk SLPP. Nɔto ɔlman et SLPP. Mɛmba se nɔto wan political party wi gɛt na Salon. Mɛmba se you are just coming from the brinks, we una dɔn de fɔ 10 years without no pawa. Wi nɔ dɔn de na ɔpozishɔn, wi nɔ de yɛri una de gbele gbele, natin. Naw una wan tɛm fɔ una de sho unasɛf. O, dis na di tin dɛn wi aprishiet, di gud tin dɛn we una gɛt na at, bɔt una ɛksikyut dɛn tin dɛn de fɔs. Nɔto tɛm fɔ kam bigin spɛn una laki tɛm fɔ kam witch hunt ɔda pɔsin. Aw kam 5 ɔ 10 pipul dɛn, kɔ SLPP mɛmba dɛn, kɔ SLPP mɛmba dɛn? These are dɛn 10 pipul ya. If dɛn mistek, if di SLPP jɛnɛral mɛmbaship liv dis pipul, dɛn go bi ful Maada Bio, dɛn go bi ful prɛsidɛnt, dɛn go push am in a way wherein at the end of the day, most ɔf dɛm dɔn rɔn. Most ɔf dɛm gɛt sitizinship na di ɔda kɔntri dɛm. So we dɛn lɔs pawa, dɛn pikin dɛn de abrɔd. If yu kam na fɔ kam visit Sierra Leone, oh, how are you? Just come and see. Dɛn lɛf Up and Amara ɛn dɛn lɛf bikɔs Maada Bio, wetin wi de se? He was once a soldier. And of course, ɛnibɔdi we dɔn sav di militri, i dɔn dɛdiket in layf to di kɔntri. And of course, unless if i dɔn du bad, yu gɛt fɔ fɔgiv am ɛn aksɛpt am as a natural somebody we na sitizin of the Republic of Sierra Leone. Bɔt if yu alaw dɛn 10 alaki ayampi de, dɛn push yu, we dɛn kam put di siriɔs prɔblɛm we bin de apin durin di SLPP. Una de si durin di SLPP flag bearership sɔmtin, we dɛn kik mɛni ɔf dɛn tin, dis nɔto rial mɛn de, nɔto dɛn tin ya wi de tɔk. Una lɛf di man, lɛ Gɔd put di prea dɛn we Salon pipul dɛn de pre se, Lɔ wi gɛt a gɔvmɛnt, lɔ wi gɛt a lida we de straightforward. Una lɛf di gay. Nɔ kam bigin de push am, we at the end of the day, una rɔn, una lɛf am pan alaki. Bi kiaful. Naw, President Dr. Ernest Bai Koroma, former of the Republic of Sierra Leone, i dɔn tɔk se ɔl dɛn tin ya we dɛn tɔk bɔt am, na jɔs a we fɔ mek dɛn smear in character, fɔ pent bad imej bɔt am. Bɔt ɔl dɛn tin ya na lay. A nɔ go tɔk se na tru, a nɔ go tɔk se na lay. Bɔt wetin wi de tɔk, the LPC government before was very corrupt. Naw, President Ernest Bai Koroma se ɔl dɛn tin ya we dɛn tɔk na lay. Ɛn i dɔn kɔnsɔlt both national and international pipul dɛn we de advays am on legal cases. We min se dɛn gɛt fɔ kam wes wi tɛm fɔ fɛt wan pɔsin. Wi gɛt fɔ kam wes wi tɛm fɔ fɛt ɔda pipul dɛn. Wi gɛt fɔ kam wes wi tɛm fɔ, yu no, di 100 dez, a lɛ dɛn go ɔp, kam dɔŋ. Wi go kawnt am. Ɛn wi gɛt di manifɛsto. Di 100 dez, ɔl wetin dɛn prɔmis, wi go bigin chɛk am. I nɔ fa egen. Bɔt dɔn wi ɛp. SLPP wan nɔ go ebul achiv ɛvritin. Dɛn nid wi sɔpɔt. Let's come together as Sierra Leoneans. Lɔ wi tink pɔzitiv. Of course, dis tins, i nɔ de mek. If yu de tink se dis na di fɔs tɛm we di GTT ripɔt dɔn kɔmɔt, wɛl, a jɔs tek yu to di BBC ripɔt we dated Wednesday, 14th November 2007, we SLPP gɔvmɛnt during that time headed by former and late President Pa Kabbah. BBC kɛri awt dis ripɔt we dɛn taytul se Sierra Leone Retro. So lɛ a jɔs bring am to yu bikɔs a jɔs wan ɔndalayn am so dat yu go gɛt wetin, bikɔs a nɔ go wan lɛ kam kot, a nɔ go wan lɛ kam se na mi se. Dis, if yu nɔ biliv, jɔs go na di skrin ɛn di link de, go fala am, go wach ɔn wetin de na di ripɔt. Ɛn i tɔk se, i se wan, i se Sierra Leone gɔvmɛnt during that time, during Pa Kabbah in tɛm, dɛn se i de si wan ministri de go du procurement. Wit dis procurement we dɛn go du, udat bay? To udat dɛn bay am? Udat sayn am? Dɛn nɔ no. Ova $1 miliɔn, fɔ ɛgzampul, dɛn gɛt satin tin dɛn we dɛn mek dɛn akyuz di fɔma gɔvmɛnt ɔf Pa Kabbah se dɛn kɔrɔpt. Nɔto mi se o. Udat dɛn du di ripɔt? Nɔto mi, na BBC. Go na dɛn wɛbsayt ɔn di link we a de sho yu. Go de ɛn sach fɔ yusɛf. Go de ɛn rid fɔ yusɛf. Dɛn mek mɛnshɔn ɔf satin tins during the transition. Dɛn se pipul dɛn bin de sɛl satin tins ɛn pipul dɛn de sayn fiti fata kɔntrakt dɛn we dɛn no se di gɔvmɛnt dɔn de kɔmɔt na pawa during the time of the SLPP. These were the things. Nɔto mi se, na di BBC ripɔt se, and of course, they made mention of certain corrupt. So dis nɔto nyu tins we GTT ripɔt wich hunt it, but it was not intensive as it is now. And of course, naw yu de kam si se dɛn dɔn kriet a chief minister we is now double rolling as a acting Minister of Foreign Affairs. Mi, a nɔ want dis de. Mi, uskayn, dis tumɔch buk buk, alaki buk buk we di sistɛm, dis New Direction wan kawnt. Dis i gɛt fɔ kam lɛf Pa Ndombolo. Dis i gɛt fɔ kam lɛf Pa Alaki. If we are talking about, okay, this man, okay, na chief minister, you have created this ministry. Okay, no problem. We want to know the roles actually going to be performed by this so-called chief minister. And overnight again, now we are seeing, we have a minister of foreign affairs. And of course, now we are seeing again the same chief minister who is heading the GTT report, now the General Transition Report team, is now again is the person being now acting minister of foreign affairs. Then where are we going? We are talking about corruption. It's the same man which was caught last week. He was talking about corruption. Let's fight corruption. Now he was stressing in this particular GTT way, the government transitional team report. He said, "Let us fight corruption. We can only fight corruption by making more examples, by bringing people who have done corruption, who have committed corruption, try them and cause maybe jail them." Then he was caught last week talking about if gɔvmɛnt dɔn gi yu a job, a contract, if the government of Republic of Sierra Leone have already awarded you contract, what is best? Just do the 99% of the contract and just take the 1% for yourself. That is not corruption. Then tell me, what's the definition of corruption? He's a learned man. He's a man that a lot of people said, oh, he has many experience internationally. Of course, yeah, of course, yeah. But wetin wi de kam tray fɔ tɔk naw is that wetin na di minin ɔf kɔrɔpshɔn? Mi, wetin mi ticha bin tɛl mi se, we yu it sɔmtin we nɔto yu yon, we yu gi sɔmbɔdi fɔ mek yu du satin tin dɛn we na bad tin dɛn, de rɛk, nɔto di rayt we, dɛn na kɔrɔpshɔn. Bɔt dis wi nyu minista, chif minista, he is now saying that kɔrɔpshɔn we yu tek, we dɛn gi yu mɔni, we di gɔvmɛnt se, "Oke, go du dis projɛkt," yu jɔs du di 99%, di 1%, that is not corruption. Then we want to know, Mr. Chief Minister, wich skul we yu go, we dɛn go tɛl yu se kɔrɔpshɔn is we yu nɔ du 99%, we yu du 1%, na kɔrɔpshɔn. Kɔrɔpshɔn we yu it taxpayer mɔni dɛn. 1%, 0.1%. Na udat na in mɔni? Nɔto in mɔni. Na di pipul ɔf Salone mɔni. Naw yu kam tɔk se, oke, wan fayt kɔrɔpshɔn. Dis, yu no, if Professor Francis rili want fɔ fayt kɔrɔpshɔn, a ɔlwez tɛl yu se, clean your in-house. The in-house of the SLPP is corrupt. Nɔto witch hunt. How can you double role? You are chief minister. Naw una de tray fɔ shadow di minister of, di vice president, we una de mek am inactive, bikɔs mebi dis man na fulaman, yu no, dɛn jɔs de kam yuz am mebi fɔ mek dɛn kɔva ɔp. But there are certain pipul dɛn we de akt in certain capacities dɛn. Na ɔl nɔ de sav di best interest of the country. Witch hunt, Mende, Timini, Limba, udat na dɛn pipul dɛn ya? Usay i difɛnd dɛn? Na us kɔntri? Na Salon pipul dɛn. Na Salon i difɛnd dɛn. Wetin na dɛn kɔntri dɛn flag? Na grin, wayt ɛn blu. Nɔto grin, nɔto rɛd. Na grin, wayt ɛn blu. Fambul dɛm, lɛ wi kam togɛda. Lɛ wi nɔ alaw SLPP, APC, fɛt fɛt kam mek wi ikɔnɔmi go dɔŋ. Lɛ wi kam togɛda as Sierra Leoneans. Lɛ wi tink twice. A nɔ go ebul rispɔnd to yu tɛks mɛsej dɛn we yu de sɛn naw, due to the fact se wi de tray fɔ wok on a modality wherein wi de bring kam to una pipul dɛn we wi intavyu layv in Salon, difrɛn eria dɛn. Wi dɔn du ɛvritin, but we are working on one, two steps dɛn. As I say, Think Talk and of course KTV is a network of young people in and outside Sierra Leone. Of course, watch out for Mr. Guy Cool, of course, we na di deputy general manager fɔ KTV, and of course, wit in program dɛn we gɛt fɔ kam ɔp nɛks mɔnt by God's grace. And of course, wetin wi de se as Sierra Leoneans dɛn, yu de Europe, yu de America, yu de ɛni say, let's come together. Nɔto fɔ fɛt, nɔto kam kɔl da pɔsin se dis pɔsin na tifman. Rɛspɛkt yu lida dɛn. If yu lida dɔn du dis, lɛ wi kam aprishiet dɛn. Bɔt nɔto kam fɛt fɛt. Salon pipul dɔn sɛn yu na palimɛnt, so Salon pipul dɔn sɛn yu na palimɛnt fɔ kam witch hunt. If wi, dis GTT ripɔt, wi as ɔdinari pipul dɛn, usay wi gɛt fɔ bɛnifit? Ya bay, oke, if dis gɔvmɛnt dɔn kam se dis pɔsin dɔn tif, oke, dɛn tray fɔ fɛn pipul dɛn, oke, dis pɔsin de fɛn am se wan tin, oke, no prɔblɛm. If yu yon gɔvmɛnt kɔmɔt bak na pawa, di simila tin de de kam bak. So da tɛm de, Salon pipul na da say de dɛn de kam bɛnifit. Bɔt dis tɛm, nɔto fɔ kam west tɛm. There are certain key important projects dɛn we Prɛsidɛnt Bio want fɔ implimɛnt. Una nɔ distrakt in atɛnshɔn. I want fɔ du satin tin dɛn, nɔto kam bigin distrakt di man in atɛnshɔn, push am into mɔ prɔblɛm. Dɛn if una de kam sɛt dis commission of inquiry, nɔ fɔgɛt se if SLPP go na out of power, lɛk Prɛsidɛnt Maada Bio bin dɔn 8 years, dɛn de bring am kam into buk. And of course, the allegation during the NPRC government we dɛn alɛj se i lut Salon mɔni go na Ghana. So these are the things. If we are talking about corruption now, Dr. Abbas Buhn, of course, the parliamentary speaker of the so-called pipul dɛn, dɛn bin dɔn akyuz dɛn fɔ sɛl Salon paspɔt dɛn. Most of dɛn pipul dɛn ya, most of the APC guys dɛn, dɛn dɔn bad tin dɛn. Kemoh Sesay, na in mek a de tɛl yu se di koken plen, udat bay am? Di pipul dɛn we dɛn arɛst, Kemoh Sesay in brɔda dɛn we dɛn bin arɛst bay di koken in saga, we dɛn de ɛnjɔy big layf. Yu de ya, yu de tɔk, yu de batu SLPP ɔ APC. Go out and do something for yourself. APC ɛn SLPP na ranka biznɛs. Na witch hunt, ɔl wetin dɛn de du na fɔ mek dɛn pliz dɛnsɛf, nɔto fɔ di intrɛst ɔf di kɔntri. Fambul dɛm, a tɛl una plɛnti tɛnki fɔ di tɛm we una de tek sɔbskrayb ɛn share wi program dɛm. And of course, yu gɛt fɔ, if yu want fɔ tek pat egen, as a se, jɔs kɔntinyu fɔ sɛn wi email, and of course on ktvnetworks@gmail.com or info@ktvsl.com. Wi go rispɔnd to yu bikɔs wi want fɔ mek dis program a very, as usual, wi mek am 50-50 so dat yu bring yu opinion, da pɔsin bring yu opinion, dɛn wi fɛn a possible solution. Bɔt nɔto fɔ kam witch hunt, nɔto fɔ kam fɛt ɔda pɔsin. Till another time, mi na una presenter and producer of this particular program. Mi nem na Shua Basketball. Of course, dis GTT ripɔt jɔs de mek mi, yu no, i jɔs de mek mi ed de wam. Yu no, tɛm dɛn pipul dɛn want gud wata, pipul dɛn want bɛtɛ layt. Una de fɔ go fɛt fɛt unasɛf. Una de na soshal midia. Naw, yu de si se di SLPP, they have created a lot of groups, yu no, di APC dɛn bak, dɛn dɔn go dɔŋ. Di pipul dɛn we bin de batu APC trade, naw, uman nɔ kɔnɛktɛd egen. Go west yu kad pan 10 years. Go west yu kad pan de go batu APC. Naw yu de si SLPP bikɔs most of dɛn guys dɛn naw dɛn want, udat want fɔ bi information attaché na difrɛn tin dɛm. Udat want, e pa, dis man nɔ bin lɛk wi. A de ɔlwez tɛl una, dis nɔ go sav wɛl. Let's come together, Sierra Leoneans, and let's fight corruption. We can fight corruption. Yes, we can. But let's clean ourselves. As politicians, our political parties are corrupt, our political agents, they are very much corrupt. Civil society organizations, no more. Let's stop this. Sierra Leone. Till another time, mi na una presenter and producer, mi nem na Shua Basketball. Jɔyn mi egen. Of course, don't forget to subscribe na YouTube, Facebook, anywhere. Till another time, mi na Shua presenter and producer. Naw, bye-bye.